Yebo. Oh, yeah. Mina ke gola ka sigoze na Wi-Fi. Yena o buy poster no tshwanetse go like. Mina ke bua ka hustle, bophelo ke real. Yena o bua ka nails le week soft life ke feel. Pere a de chill. Yena o nyana o tshwanetse go snap a vibe. Batho ba bone sana. Mina ke old school ke sa tshwarele mo. Fela ka tshega ke lebala tsotlhe bro. Dira pedi. Malo mina gazi Yena soft life godimo. Dira drama get a shot. Lokile ke sa kweši ke swere pelo yotlhe ya gagwe. Nkitsa crazy ke sa kweši tsotlhe ke di baby. Yena o nyaka Uber Eats. Mina ke repap le nyama ore baby please. Yena o nyaka bugele drama. Mina ke boloka chelete yena spenda online. Gompieno ki Shein kamoso se Shein. Ngeke sa reply ka phela oro fetogile. Mina ke le mo job ke le ka go bophelo o akwata. Ore o fedile ka nna fela morago ga metsotso boa retla monna. Pedi. Malo mina gazi Yena soft life godimo. Dira drama get a shot. Lokile ke sa kweši ke swere pelo yotlhe ya gagwe. Nkitsa crazy ke sa kweši tsotlhe ke di baby. Yena o phela Gompieno. Mina ke nyaka ka kamoso. Yena o nyaka Shein jano. Mina ke ka slow. Fela ke a robala mo sitleng saka. Matata otlhe a nyelela ke sala ke morata. On to the TikTok. Mina ke mo ruta respect. On to the vibes. Mina ke mo bonsa correct. Yena o nyaka champagne life. Mina ke sa struggle. Fela ka lebala la gagwe ke leka go juggle. Ore you old. Mina ke tshega Fela. Ka matlo a gagwe ke kutlwa ke le younger. Di world se pedi pelo engwe. Kasi love it. Ga ena time ke yone so. The world